Азия оҕолоро оонньуулар посолун ахсаана элбиир. Бүгүн норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуулар официальнай посолларын аатын Нашита Язнига Мальдиваттан сылдьар Олимпийскай оонньуу призеругар, Бахрейн бэрэстэбиитэлэ Альгасара Рукаяҕа уонна Сирия Олимпийскай кэмитиэтин чилиэнигэр Олимпиада призеругар Ибрагим Абазаидка туттардылар. Сиһилии бу туһунан Александра Охлопкова бэлэмнээбит матырыйаалыгар. Азия оҕолорун официальнай илдьиттэрэ хамсааһын ааспыт бэһис оонньуулартан саҕаламмыта. Бу күҥҥэ барыта сүүрбэттэн тахса посол баара биллэр. Олор ортолоругар ааттаах-суоллаах аан дойдуга биллэр спортсменнар Александр Карелин, Мария Камыш, культура салаатыттан Джида, Ливан Горозия уонна да атыттар. Саамай биллэр Азия оҕолорун посола ахсыс ыйааһыҥҥа аан дойду чемпиона, ааттаах-суоллаах боксер, филиппинец Эммануэль Дапидран норуокка биллэринэн Мэнни Пакьяо буолар. Кини Азия оҕолорун илдьитин аатын 2014 сыллаахха сүкпүтэ. Оччолорго бу алтыс оонньууларга кэлиэм диэн видеонан иһитиннэрии ыыппыта. Я надеюсь, что мы с вами увидимся в 2016 году на шестых играх «Дети Азии» в Якутске. Хомойуох иһин Пакмен быйыл кэлбэтэ. Кини билиҥҥитэ дойдутугар президент буолаары сүүрэ-көтө сылдьарын бүтүн аан дойду билэр. Филиппиноҕа конгрессмен. Ол быһыгар спортивнай карьератыгар эмиэ кытта сылдьар боксаҕа. Ол иһин олох графигын бириэмэ булбакка Хатан кэлбэтэ. Бүгүн өссө посол буоларын туоһулуур докумуону үс киһи тутта. Ол курдук чэпчэки атлетика салаатыгар араас сыллардааҕы Олимпийскай оонньуу кыттыылаахтара Бахрейн, Мальдив арыыларын уонна Сирия бэрэстэбиитэллэрэ мантан инньэ Азия оҕолоро оонньууну бэйэлэрин дойдуларыгар киэҥ араҥаҕа сырдатар, тарҕатар кыахтаннылар. Азия оҕолорун официальнай посола буолбутум тус бэйэбэр сүрдээх улахан эппиэтинэс уонна чиэс буолар. Төһө кыалларынан дойдубар Мальдив арыыларыгар элбэх оҕо бу оонньуу туһунан билэрин, интириэһиргиирин курдук бары сырабын ууруом. Хомойуох иһин биһиэхэ маннык хабааннаах оҕолорго анаммыт спортивнай күрэхтэһии суох. Урукку сылларга посолунан саастаах уонна легенда буолбут спортсменнары талар эбит буоллахтарына, быйылгыттан эдэр дьоно билиннэ. Азия оҕолорун оонньууларыгар оҕолор кумирдарын посол оҥортоон кинилэри бу Азия оҕолорун оонньуутун салгыы сайыннарыыга уонна кини агитациялааһыҥҥа, пропагандалааһыҥҥа улахан бу дьон үтүөлээхтэр. Политиканы, сэриини, олох араас көстүүтүн билиммэккэ спорт үрдүк чыпчаалыгар сирдиир доҕордоһуу түһүлгэтинэн ааттаммыт Азия оҕолорун географията кэҥээһинигэр официальнай сирдьит суолтата кини эбээһинэһэ өссө үрдүө турдаҕа. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.